Hello there, subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss another update, because whenever we upload new video, you will get a notification on your phone. Hello everyone, Assalamu alaikum. This is Hafiz Ahmed and welcome back to another tutorial from ETL Everything. And today I will show you in this tutorial how to bootable pen drive by using two ways in Rohingya. Okay, let's begin how to do that. Okay, aijja saiyum de añára bootable pen drive keéngorí bana. Ehón añára e video mazé saiyum de bootable pen drive duwá torika loiyóre añára banai faijjum. Uggwá torika óiye de computeror modot loi. Okay, dui lombor torika óilde softwareor modot loi banaiyum. Tóile añára aijja duwá torika loiyóre bootable pen drive keéngorí banai yíanoré saiyum. Bootable pen drive banaite diyán sisor zorurot. Ekkán óiye de DVD, ze DVD gánor mazé niki onoráttu bootable goijjá táa foribó. Dui lombor ot óiye de USB pen drive, ze USB pen drive gánor mazé niki onorá bootable banaiba. E diyán jinis añáráttu zorurot bootable pen drive banaite. Tóile ehón añáráttu already asé, onorá só. Yían óilde DVD, ar yían óilde USB pen drive, ziyán niki añára USB insert goijjí yían. Tóile añára already diya asé. Yar baade onorá this PC yáto computer, ibár mazé añára click gorí. Drive ibá óiye de DVD drive or local, yían óiye de USB drive or local. USB drive yíanor bútore ehón kessú nai de, onorá só. Yían de asé ebbe empty, háli blank. First of all, añára ki goríyum? Onorá CD yíanor bútore data táa foribó already save goijjá. DVD yíanor bútore data asé né nái sai. Endilla goríyore onoráre interface deháibo data asé de yían. Tóile añára yíanoré directly open no goríyum, right click goríyum, yar baade open yíanor mazé añára click goríyum. Onorá só, onorár CD, DVD yíanor bútore data iín táka foribó. E data iín tákile onorá USB pen drive ore bootable gorí faribá de. Tóile ehón añára iín rakí baade USB pen drive or bútore ki asé de sai. Yíanor bútore ki asé sai, onorá só, yían óilde háli. Zettót niki USB pen drive ore bootable goríyum, héttor mazé USB pen drive yíanor bútore kessú data ókkol aái zaiboi, ziín niki añárár DVD mazé asé, iín de asé eçé pec ói aibó. Tóile añára bootable pen drive banaite ki gorá foribó? Foila cúrur mazé añáráttu USB pen drive or uore kessú gorá no foribó, onoráttu simply yían mazé click goríyore, right click goríyore, onorá format or mazé click goríyum. Onorár muntu endilla kessú interface aibo, tóile añáráttu capacity 8 GB óo foribó. Añárár Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, Windows XP. Zodi añára iínoré bootable goríto saidde óite gele onoráttu 8 GB yáto 16 GB óo foribó. Onorá só, capacity 7.22 GB, file system FAT32 default. By default zodi format goitto sódde óite gele bootable gorí no faribá, tóile añáráttu file system or mazé FAT32 default ore añáráttu NTFS gorí diya foribó. Tóile ehón añára NTFS gorí di. Directly onorá ki goríba? Yían mazé Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, yían mazé añára lekím de Windows 7. For example, Windows 7. Ar DVD mazé Windows 7 de étala bulire Windows 7, volume level or mazé Windows 7 lekí dilam. Yar baade añára ki goríyum? Simply start button or mazé click goríyum. Okay dilam añára yían mazé. Okay, añárár USB pen drive yían complete format ói giyé goi. Okay dilam. Yar baade añára yíanoré close gorí dilam. Só onorá, tóile green color or kessú fill óiye. First of all, añáráttu DVD yíanor mazé gola foribó. Open. Tóile añárár eçé zetún Windows data ókkol asé, e data iínoré añára endilla drag goríyore select no goríyum. Keyboard or mazé Control A press gorá foribó. Tóile Control A zettót press goríba, onorá all select ói zaibó goi. Okay, onorá só, añára ehón iínoré Control C maijjum, copy ói giyé goi. Yar baade añára back zaiyum boi. Onorár USB zennán niki format goijjó, yíanor mazé goliba. Okay, simply onorá ki goríba? Control V. Control V zettót diba, onorá zennán niki foila copy goijjó, íba de asé onorár zaga yíanor mazé pec ór, onorá só. Yían de asé kessú time laibo, onoráttun zette niki complete óibo, ette abar start goríyum. Okay, tóile ehón añárár bootable pen drive de asé complete ói giyé goi, onorá só, añctó foijjonto file onorár muntu zoma óiye. Ibá óilde foila torika. Ehón añára dui lombor torika saiyum. Uggwá software or zoriya añára bootable pen drive banai faijjum. Ze software uwar nam niki Power ISO buli hoó. Híba añára hoçé faiyum? Online or modde golile faiyum. Okay, first of all, añára ibáre kúliyum, Power ISO, continue unregistered. Yiánor modde añára click goijjum, añára ki goijjum? Toolbar yiánor modde click goijjum. Yar bade create bootable USB drive yiánor modde añára click goijjum. Okay. Onora só, yes. Okay, ehón óilde só onora, zeén niki onorar computer or modde pen drive asé, yián automatically yián modde show goribo. Tóile ehón ki goijjum, añára DVD bootable goijja táke de óile onorattu more yiánor modde click goriba. Image file ottún compact disk or modde change gori click gori diba, yar bade okay gori diba. Ar zodi onorattu DVD o no táke de óile image file or modde onora ISO file ore select gori diba, yar bade onora start button or modde click goriba. For example, ehón añárattu DVD bootable goijja nai, tóile añárattu image file ore keéngori ore select gori diyum. Yián modde onora folder dekór, folder yiánor uore click goijjum, onora só. Directly onora location or modde aní diye ISO file ibáre select gori di, open or modde zettót click goijjum, onora só, eçé dóri giyé. Start button or modde zettót click goijjum, automatically añárar bootable pen drive boni zaibo goi. Tóile añára sai start button or modde click goijjum. Okay. Onorattu kessú time laibo. Tóile eddúr óile buzí faijjó buli acá gorir. Onora e video ibá saiyóre fosón lagile like, share, comment ar subscribe goitte no fóriba. Onora zodi buzí no faro de óile, confuse mikká lage de óile, onora comment box or modde comment gori ai fariba. Okay, aijjar video óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.